Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Туннэ Удмуртиысь Кун Кенешлэн 29-тӥ сессиез ортчоз. Солэн ужан радысьтыз одӥгез валтӥсез ужпум — элькунлэн бюджетаз воштонъёс пыртон. Депутатъёс отчы ог 4 миллиард манет тыр воштонъёс пыртыны чаклало. Элькунамы пӧртэм федерал программаосъя ватсаса миллиард манетлэсь ятыр коньдон вуиз. Ог миллиард манетлы будӥз нимаз адямиослэн табышсылы но предприятиослэн прибыльзылы вытъёсъя тыронъёс. 200 миллион манетлы йылӥзы акцизъёс. Озьы та арлы бюджетлэн табышъёсъя люкетэз 63,5 миллиард манетэз ортчоз. Али юнматэм лыдпуслэсь со 2 миллиард манетлы уногез. Уже кутыны чакламын коньдон озьы ик йылоз, со 67,5 миллиард манетозь вуоз. Араз 2,5 процентлы тросгес газ кысконо. Сыӵе ужпум пуктэ элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министерство азе элькун кивалтэт. Туннэ Удмуртиын 70 процент пала улонъёсы чагыр эстӥськон вуэмын. Туэ солы элькун бюджетысь 300 миллион манет коньдон висъямын луоз. Кылем арын Удмуртиын 280 иськемлэсь ятыр газ гумыос кыскемын. Газификация нуиське бюджет счётын, озьы ик бюджетэ пырисьтэм фондъёслэн но улосъёслэн коньдонзы уже кутӥське. Калыклэсь уксёзэ но бюджетысь коньдонэз софинансирование амалъя чагыр эстӥськон кысконлы уже кутыны алигес кутскизы. Кылем арын ини тросгес гуртъёсы таӵе амалэн чагыр эстӥськон вуиз. Ваньзэ-вылзэ ог 40 иськем газ гумыос кыскемын. Но проект али гинэ улонэ пыӵаны кутске. Озьыен, таӵе амалэн чагыр эстӥськон кыскем гуртъёс матысь аръёсы трослы йылыны кулэ. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы поттон программая Удмуртия туэ нырысетӥ паларе 64 миллион манет коньдон басьтоз. Уксё мыноз трос этажъем выль юртъёсысь квартираосты басьтыны. Туннэ программалэн берпуметӥ люкетэз улонэ пыӵа. Со улсын 160-лэсь уно вуж коркаосын улӥсьёсты выльёсаз выжтыны кулэ. Со 2300-лэсь уно адями. Программа улонэ пыӵаны кутскем дырысен Удмуртия 1 миллиард 600 миллион манетлэсь ятыр коньдон уже кутӥз ни. Ужъёс йылпумъямын Ува, Камбарка но Кез ёросъёсын. Ижкарын программа улсын чаклам ужъёс йылпумъяськыны кулэ туэ гужем пумозь, но шоркарын куашкан калэ вуэм юртъёс ӧжыт ӧвӧл на. Соин ик кар кивалтӥсьёс отын улӥсьёсты выжтонъя улосвыл программа дасяны ӵекто. 24 сюрс гектар пала аналтэм музъемъёсты уже берыктозы шаерамы 2021-тӥ ар пумозь. Таяз арын ини 4500 гектар выльысь гыремын-киземын луыны кулэ. Тодады вайтом, 2016-тӥ арын 1100 гектар музъемъёсты уже берыктыны луиз. Якшур-Бӧдья ёросын туннэ 11 хозяйство лыдъяське. Отын 15300 гектарлэсь ятыр муос гырисько-кизисько. 5000 гектарез муос аналтэмын. Кызьы мынэ уж соосты выльысь уже кутон ласянь, таяз адӟытонамы. Якшур-Бӧдья ёросысь «Родина» эштосын туннэ нуналлы 2300 гектар пала гыроно-кизёно музъемъёссы лыдъясько. Ватсаса 919 гектар муосты аренда улсын гыро-кизё ёросысьтызы ик Фрунзе нимо бырем возёслэсь. Маргарита Козырева «Родинаын» 1978-тӥ арысен ужа, 2003-тӥ арысен кивалтӥсь луыса тыршиз. Ужатозям музъемъёсмес ноку буш ӧм возьылэ, шуэ нылкышно. Под пастбище гинэ, потому что скалъёсты гужем пастухаськом, под пастбище вань 100, 120 гектаръёс, чтоб кудзэ не обрабатываем. Всё равно пастуханы кулэ. Нош быдэс ёросъя югдур уродгес. Куке но ёросын 20-лэсь уно возёсъёс лыдъясько вал. Туннэ ӝыныез гинэ ужало. Соин валче 5000 гектар мында муос аналтэмын. Палазы трос нюлэс будыны кутскем бусыос. Сыӵе муосты выльысь уже кутыны луонлыкъёс ӧвӧл, шуо ёросын кивалтӥсьёс. Трос коньдон но кулэ писпуосты, марым карыса, корчевать карыса, вводить карыны севооборотэ. Ну и сомында сельхозпредприятиосмы туннэ ӧвӧл. Гурт ужъёсын ужаны инвесторъёсты тоже утчаськомы но, ваньмызлэн мылкыдзы, допустим, кыӵе ке но мукет удысын, и не именно пудо-животэн вырыны вань, кыӵе ке крупнорогатый скотэн, а вань мукет пудо-животэн вырыны, соосызлы сомында бусыос кулэ ӧвӧл. Писпуос будӥсьтэм бусыослы кузё шеде. Ужало бускель Шаркан ёросын. Отысь одӥгез возёсын огкыл гожтэмын. 270 гектарлэсь ятыр муос кылем арын гыриськизы ини. А таяз арлы пуктэмын 2000 гектар пала музъемъёсты, куинь муниципальной образованиосты ортчытыны, тань кудӥз это правительство но сётэ, шуом, через Министерство сельского хозяйства субсидиос пуктыны кадастровый учётэ озьы ведь. Ну и вот со асьмелэн тоже, значит, бюджетын, районлэн бюджетаз понэмын, висъямын коньдон, софинансированиелы. Эшшо 500 гектарлэсь трос муосты гурт калык озьы ик Шаркан ёросысь эштослы аренда улсын сётыны малпа. Угось бускель ёрослы матысь возёсъёс туннэ уг ужало. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь драмая ӟуч театрын искусство, кинематография, книга поттон, полиграфия но мукет удысъёсын тыршисьёсты сӥлы карозы. Ужрад сӥземын культура удысын тыршисьёслэн ӧнер нуналзылы. Со арлы быдэ пусйиське 25-тӥ южтолэзе. Лулчеберет удысысь ужасьёс калык творчествоез азинтонын тыршемзы понна удмурт кивалтэтлэсь «Признание» премизэ басьтозы. Премия 2007-тӥ арысен сётъяське вить номинациосъя: калык эктон, калык крезьгур, калык кырӟан, сяме пырем калык лулчеберет но чеберлыко киужъёсъя усточи. Калык эктон ӧрын туэ вормиз Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиысь калык эктонъя «Чебеляй» нылпи студилэн кивалтӥсез Наталья Чиркова. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Дробью. Наталья Чирковалэн котькуд нуналыз Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназилэн эктонъя залаз ортче. Нылпиос гинэ вошъясько. Ансамбле трос пиналъёс ветло, пичиосыз но, бадӟымъёсыз но, удмурт но чыжы-выжы луись мукет калыкъёслэсь эктонъёссэс дышето-быдэсто. Яратӥсько татчы ветлыны, малы ке шуоно, мон яратӥсько эктыны но сцена вылын вырыны. Туж кельше Наталья Николаевна. Мукет каръёсты нуллэ, но со туж тунсыко адями. Со котькуд валэктон сётоз но ӟыгыртоз. Эшъёсы кельше, эктыны кельше, сцена вылын эктыны но мукет интыосы ветлыны. «Чебеляй» мынам кыкетӥ семьяе, мон татын котькинлы юртто но мыным юрттэт сётозы, валалозы. «Чебеляй» кылдӥз 16 ар талэсь азьло Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын. Кылем арын юбилейзэс сӥё-дано пусйизы бадӟым концертэн. Та дыр ӵоже трос вал вормонъёс Удмуртиын, Россиысь пӧртэм каръёсын но кунгож сьӧрын концертъёс. Нош ансамбльлэн азинсконъёсыз, вормонъёсыз — со пиналъёсын огкылысь улонлэн, коллективын кылдытэм мылкыдлэн емышъёсыз. Я даже не могу назвать себя как бы учителем, потому что я не могу, мне кажется, я не учитель, я вот, я таки хореограф, да, и когда вот такие отношения складываются с детьми, с родителями детей, и вот мы вместе, и потом какие-то победы, и добиваемся чего-то, и вот тот же юбилейный концерт, который прошёл, просто вот не ожидала, что будет так великолепно, а получился великолепный, и вот здорово. Тогда вот ради таких моментов стоит жить. Вераны кулэ, «Чебеляй» студия пыр потэм пиналъёс гимназиез йылпумъяса но ог-огзэс уг ышто. Коллективын кылдытэм эшъяськон пыраклы кыле. У нас новоселья проходят вместе, свадьбы мы отмечаем вместе, вот вместе, вот семья. Я очень ими горжусь, очень их люблю, и это вот они начали, «Чебеляй», я с ними начала. Вот судьба свела вот педагога и детей, и вот до сих пор. Анастасия Тутаева, Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куартолэзе Удмуртия театр творчестволэн шоркарезлы пӧрмоз. Шаерамы «Театр но нылпиос» нимо нырысетӥез Россия фестиваль-конкурс ортчоз. Туннэ нылпи коллективъёслэсь вазиськонъёссэс кутон азьланьтӥське. Лымшор палась улосъёсысь но нылпи театръёс та фестивале пыриськыны мылкыд каризы ни. Коллективъёс лыкто асьме доры майлэн шораз, выступать карозы не только Ижевскын, усьтомы ми татын центральной площадьын яркыт сыӵе театрализованной представлениен, собере васькомы «Монумент навеки» с Россией дорын, отын азьланьтӥськоз со мероприятие, и собере Национальной театре лыктыса, отын уже конкурсной, фестивальной возьматонъёс кутскозы. Удмурт Элькунысь искусство удысысь дано ужасьлы, элькунысьтымы культурая но туризмъя министрлэн воштӥсезлы Пётр Даниловлы 55. Туннэ Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы юбилярен пумиськон ортчоз. Быдэс улонэз герӟаськемын лулчеберетэн но калык творчествоен. Бадӟым люкетэз сӥземын кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театрлы. Нырысь артист, бӧрысь театрен кивалтӥсь, удмурт калык костюмез улӟытӥсь. Пумиськон улсын Пётр Даниловлы ас киыныз лэсьтэм чеберлыко киужъёсын коллекциеныз адӟытон радъяськоз. Толлэн сёскемез уг поты на. Синоптикъёс ивортэмъя, нырысетӥ оштолэзе потон уе 14 градусозь кезьыт кариськоз. Удмурт гидрометцентр ивортэмъя, шаерамы Арктика палась омырен валче кезьытъёс вуозы. Уйёсы 6–11 градус кезьыт луоз, нуназе 0-ысен 5 градусозь кезьыт возиськоз. Тужгес но кезьыт луоз оштолэзе выжон уе. Тросаз ёросъёсын та нуналъёсы лымыялоз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.